Syalom, man banta kerina perpulungen Tuhan i japa pe kita ringan. I jenda isikapken kami kerna suplemen bahan PJJ-nta i bas tanggal 19 seh ku bas tanggal 25 Mei tahun 2024. Alu bahan ogenta Titus 1 ayat 5 seh 9, temata serayan si ngasup ngaturken dahin Dibata. Titus 1 ayat 5 seh 9 iogeken kami jenda. Dahin Titus i Pulau Kreta. Kutadingken kam mbaru enda i Pulau Kreta gelah ipejorendu dahin si perlu idungi, bage pe gelah ngangkat pertua-pertua i bas tep-tep kuta. Ingetlah si kukataken man bandu, sekalak pertua ola min lit si man pandangen, sekalak ngenca ndeharana, janah anak-anakna erkiniteken man Kristus dingen la icap kalak gutul ntah pe la terajarken. Erkiteken dahin peminpin perpulungen e ngaturken dahin Dibata, ola min lit i bas ia si man pandangen, la banci meganjang ukurna ntah sukah merawa, ntah pemabuk, ntah pengamok merangap nandangi duit. Arus ia pertemue ngena atena si mehuli, pentar, bersih, dingen terkuasaina dirina. Arus nteguh itagangina berita si rehna i bas Dibata nari, e me berita si banci iteki bagi si enggo iajarken man bana. Alu bage ngasup ia mpegegehi kalak si deban alu pengajaren si tuhu-tuhu e, dingen ngasup ia ncidahken salah kalak si ngelawan pengajaren e. Seh jenda pengogen Kata Dibata, janah minggu enda kita ercakap kerna serayan si ngasup ngaturken dahin Dibata. Kekelengen ni Tuhan, genduari mungkin i bas sektorta enggo terpilih calon pertua diaken me bage, janah bulan 6 enda kari ilakoken me pemilihan pertua diaken i bas tingkat runggunta. Jadi, adina si oge pe i bas bimbingen PJJ-nta, i bas bagin si terakhir jenda, banci senen i bas bimbingen PJJ-nta, e me kerna syarat-syarat guna banci jadi calon pertua ras calon diaken GBKP. Enda banci sinehen i bas bimbingen PJJ-nta, i bas lampiren. Jadi bas lampiren banci sinen kari, lampiren halaman si peduaken, halaman si peteluken. I bas lampiren buku PJJ-nta arah pudi banci sinen kari, e me kerna syarat-syarat jadi calon pertua ras calon diaken. Ndai pe enggo ituriken i jenda, Kerna uga kin seharusna si ipilih untuk jadi sekalak serayan Dibata. Ayat 6 ndai katakenna, ola min lit si man pandangen nina me bage. Jadi, manusia memang labo lit sempurna. Uga pe kita hulina, pasti lit kekurangenta. Uga pe kita baikna, pasti adanya sisi yang kurang baik dalam hidup kita. E maka i jenda katakenna, ola lit si man pandangen, ya, artina, janganlah terlalu fatal bage me akap kami enda, sabna labo kita lit enda si gua gelarna banci kataken, sempurna bage, nggak ada yang sempurna. Tapi i bas si la kita sempurna e, ola ka min mekeleksa kal, si man pandangen bagelah ia. Jadi jenda sekalak ngenca ndeharana nina. Jadi adina sekalak serayan Tuhan, sekalak ngenca ndeharana nina ya, ola ka min sempat lit ka i jenda ndeharana, lit ka bas ingan si deban ndeharana me bage. Ertina sada ngenca ndeharana bagelah. Tidak memiliki istri lebih daripada sada. Jadi, si peduaken jenda katakenna anak-anakna erkiniteken man Kristus dingen la icap kalak gutul ntah pe la terajarken. Jadi, memang jadi serayan Tuhan enda labo kita ngenca inehen kalak, tapi anakta pe inehen kalak ka. Paling tidak, ketika kita memiliki anak, ya, anakta enda ola ka min jadi bantu antuken bage me ia kira-kira. Ola gutul nina, ola la terajarken me bage, ola kari kita serayan Tuhan kapndu. Anakta pe lo pernah ku gereja. Anakta pe lo idah-idah, PA Permata pe lo idah. Jadi, enda me isingetken man banta ya. Mari dage mulai kin kitik-kitik nari siajarilah adi kita selaku kemahen Tuhan. La pe kemahen Tuhan, perpulungen pe kita mulai kitik-kitik nari siajarilah anak-anakta enda guna erkemalangen man Tuhan. Siajari ertoto i rumah. Gelah ula kari anak serayan enda icap kalak gutul nina. E kang kari si la seh sekolahna, si ngeluk lalap. Ertina tidak menjadi berkat nina istilahna kin jaman genduari enda. Ayat 7, erkiteken dahin pemimpin perpulungen e ngaturken dahin Dibata. Ola min lit si man pandangen nina me bage labo kita lit enda si sempurna. La banci meganjang ukur, akap kami enda banci silakoken ya. La banci meganjang ukur, seorang hamba Tuhan itu harus rendah hati. Pandita, pertua diaken kita, ola meganjang ukur. Ula nukah merawa, sitik ngambek bage. Olalah nukah merawa. Milikilah hati yang lemah lembut. Ula pemabuk. Jadi, akap kami genduari lanai bo lit akap kami serayan pertua diaken si pemabuk me bage. Bicara lit pe, bertobatlah. Labo enda serayan ngenca jemaat pe ulanailah jadi orang yang pemabuk. Ola pengamuk. Merawa ras pengamuk ndai seri kai, sitik merawa, sitik nembeh. Jadi bage-bage engkakndu kita jadi serayan Tuhan. Kap kami labo pantas kita ikataken serayan Tuhan, bagelah. Termasuk pandita, pertua diaken, serayan Tuhan kita. Ola pengamuklah. Ola sikit-sikit kita merawa, sikit-sikit ngamuk, bage ia. Bage pe merangap nandangi duit. Ula mata duiten, ula sitik-sitik duit. Sitik-sitik duit. Erkai-erkai isuruh duit. Isuruh perkunjungen duit. Jadi, enda pe perlu kal enda kita memberikan contoh kepada jemaat kita. Ola kita jadi serayan si mata duiten. Ola segala sesuatu diukur dengan uang. Ola kari kai-kai pe igalari ateta lalap bagelah. Adi enggo sidat upahta i doni enda, jah deng enggo lanai sidat upahta. Kenca kita nadingken doni enda, maka namanya juga, gelarta gia dahndu serayan. Serayan enda orang yang melayani. Jadi, ola min segala sesuatu itu harus diukur dengan uang bage. Maka, mari dage kita si ngaloken Kata Dibata enda. Ulanai kita meganjang ukur, ulanai nukah merawa, ola pemabuk, ola pengamuk, ola merangap nandangi duit. Seterusna pe jenda kita selaku serayan arus pertemue. Ula kari ngerana ngenca kita, sikap pe rumahta, la ateta kalak reh ku rumahta. Jadi perlu ka nge enda sinen man banta serayan Tuhan, ise nge enda si pang bertamu ku bas rumahta. Ula kari keluargata pe lo pang reh me bage. Jadi harus pertemue nina, la saja perpulungen ngenca si harus kita metemue. Tapi termasuk tetangga kita, si di luar daripada agama kita, si berbeda keyakinan pe kita, ertina metemue ni jenda harus kita ramah. Ertina, mekade-kade nina kin bage. Mekade-kade nine nyaman orang kalau datang ke rumah. Banci saja metemui, tapi la nyaman. Judes ayo te, dah dulu kalak nyaman reh me bage. Jadi, ramah. I bas kita metemui pe harus kita ramah, mekacar, nina nge kalak Karo me bage. Gelah nyaman akap si reh e bage. Ngena atena si mehuli. Jadi, adi serayan kita harus ka kin ngena ateta si mehuli, Ula kari si la mehuli nca ateta ngena. Ula kari kita ka selaku serayan kita rusur si nggejeki bas gereja. Ula kari kita selaku serayan kita ka nge si melanggar peraturen. Ula kari kita selaku serayan kita ka nge rusur si terlambat. Ula kari kita selaku serayan kita ka nge si malas ku PJJ. Kita ka nge si malas ku Moria. Kita ka nge si malas Mamre. Kita ka si malas sermon. Kita selaku serayan, kita ka kari si malas ngikuti pekan-pekan. Adi bage-bage biakta, mari berubah kita. Ula kari kita selaku serayan la lit si man usihen, ketutusenta pe harus jadi contoh man perpulungenta. Kerajinenta, mejingkatta me bage. Janah jenda pe katakenna, jadi, syarat-syaratna nandai dahndu sekalak pertua ola min, lit si man pandangen nandai ayat 6 ndai enda, seh ku bas ayat 9 enda, isingetken man banta. Maka pe harus pentar. Jadi, apalagi jaman genduari enda harus pentar. La pe kita sekolah, banci si oge genduari buku-buku. Melala gundari informasi banci si dat, la pe kita sekolah, banci si oge buku, rajin kita ngoge pustaka. Bing-bingin enda lah gina akapndu si oge ya, si oge-oge lalap. Pasti enggo tambah pemetehta. Jadi pentar si maksudken jenda e maka bijaksana. Berhikmat kita. Kita selaku serayan harus berhikmat. Ula kai nina perpulungen e umpamana, nukah kita sakit hati. Bage kam nina si anu, mis ka kita kecewa. Berhikmat. Kita selaku serayan enda harus berhikmat, harus pentar kita. Jadi, ola kita nukah diombang-ambingkan. Selaku serayan harus memiliki jiwa kepemimpinan, harus punya prinsip, berani menyatakan kebenaran. E maka jenda bersih. Ya, jadi bersih i bas perukuren, bersih i bas lagu langkah, termasuk pe bersih kalah kita nake selaku serayan, rumahta pe harus kalah bersih. Langkai kin kak ndukari man usihen jemaat e. Serayan kita ning, rumahta pe kotor, bajunta pe kotor, kita pe melket nari kang kita melayani. Lok-lok e merhat ndeher pe ras kita. E maka i jenda pe, selaku kita serayan, bersih lagu langkahta, bersih perukurenta. Termasuk penampilenta pe bersihlah. Rumahta pe bersih. E kap jadi serayan e dahndu, labo khotbahta nca nen kalak, rumahta pe nen kalak. Ula ka rumahta pe la tah kalak ingan kundul reh ia ku rumah. Murdei kerina je. La tah kalak ingan kundul. Jadi, labo nge nen jilena rumahta, tapi bersih, ratur, nyaman kalak i je. Labo harus mejile rumahta. Ku juma pe kita ndu banci bersih rumahta. Aku pe anak perjuma-juma nge. Tapi mbarenda langa aku kuliah, kuta denga aku sampe SMA, bersih nge rumah e. Sabap bapa pe nai pertua, bersih, lo ka melket kaban. WC pe ratur. Kerina tama bas inganna, sepatu bas inganna. Ola kari kita selaku serayan ku darat mejile penampilenta, rumahta meluat, kai dage kita man usihen. Kebersihan itu sebagian dari iman. Orang yang bersih belum tentu beriman, tapi orang yang beriman pasti bersih. Bersihlah kita, ola kari serayan ka pe kita. Pandita pe. Lo kari pandita pe kita jadi pandita si pengkotor. Jadilah pandita si bersih. Gelah lit man usihen perpulungenta enda nuju serayan nina, memang konteksna i jenda i bas ngangkat pertua nina, tapi serayan, pandita, pertua diaken me serayan e. Kita harus ada nilai plus kita dengan jemaat kita. Bersih nina i jenda, pentar, berhikmat. Ola kita la punya prinsip. Ola kita bagi sangkar uruk-uruk, ku ja angin e rembus ku je kita, punya prinsiplah kita. Dingen terkuasaina dirina, sanggup menguasai diri. Uga kin kalak si ngasup nguasai diri ndai, la nukah merawa, la pemabuk, la perangap, la merangap ia, la pengamuk, mabuk, la ia mabuk-mabuk, la ia ngamuk-ngamuk, la merawa atena rusur, bage. La kenca begiken cakapna merawa. La kenca begiken cakapna merawa. Adi bage-bage nge akapndu pengkebetta jadi serayan, kai nge akapndu si man usihen jemaatta? E maka enda situhuna teguren enda man banta serayan, subuk kita pandita, pertua, diaken. Adi lit kin biak-biak enda ndai bas kita, nukah merawa, nggit denga mabuk, nggit ngamuk, merangap nandangi duit, bertobat. Metemue kita. Labo berarti harus ibuka rumahta 24 jam, tidak. Tapi ketika orang datang, berikanlah kenyamanan ketika orang datang. Labo ka berarti harus ka kari kota enda kita tading, buka umpamana rumahta e dahndu, banci masuk maling me bage. Bagi kita jenda tading rumahta jenda, pinggir dalan lintas rumahta jenda. Lo ka sibuka ka 24 jam me bage. Tapi ertina ketika orang datang, berikanlah kenyamanan, sambutan yang baik bagi mereka. Jadi jenda pe katakenna harus nteguh itagangina berita si rehna i bas Dibata nari, e me berita si banci iteki bagi si enggo iajarken man bana. Harus dia mempertahankan ajaran Kristus. Kita pe bage ka adi lit si lanai pas, adina enggo menyimpang ajaren-ajaren e bas perpulungen, berani juga kita menegurnya, berani juga kita mengingatkannya, enda enggo salah. Ola kari umpamana, lit jemaat e sakit ia rusur, enggo ka ia baptis ulang gereja kelaka. Sieteh pe la ka sitegur, sikatakenlah di kita, bas gerejanta enda, baptisen e sekali seumur hidup. Maka labo kari baptis ulang ka kam peridiken kam maka kam sehat ningen. Contohna bage, dahndu enggo pengajaren si bertentangan ras kita me bage. Sabna kita sekali ngenca iperidiken seumur hidup. Jadi banci kakap kari, sakit aku rusur, tah nggo kai rusur jajan rohani ku jah, ertoto ku jah, sieteh e kejadin e, kecuali la sieteh. La kita pang negursa. Nggo kai kepe baptis ulang jah me bage. Jadi, ate kami ngatakenca e contoh-contoh umpamana, sieteh kita si enggo bertentangan ras ajaren gerejanta, pang ka kita, ngingetkenca man perpulungenta. Tapi bas kita ngingetkenca e pe harus dem alu keleng ate. E maka kita selaku serayan Dibata, harus kita pe ngangkai kerna ajaran-ajaran Dibata, si arusna kin si peseh man perpulungen. Jadi jenda katakenna arus nteguh itagangina berita si rehna i bas Dibata nari. E me berita si banci iteki bagi si enggo iajarken man bana. Alu bage ngasup ia mpegegehi kalak si deban alu pengajaren si tuhu-tuhu e, dingen ngasup ia ncidahken salah kalak si ngelawan pengajaren e. Jadi, kita selaku serayan Tuhan, maka katakenna ndai jenda pentar nina, harus banyak kita belajar. Harus banyak kita membaca, Sabap engkai, arah kita erlajar, arah kita ngoge, banci ka sieteh pe perkembangan-perkembangan jaman enda, si kin memang ia bertentangen, ajaran-ajaran si bertentangen ras Kata Dibata, pang ka kita ngingetkenca, nandangi perpulungenta si idah kita atau ieteh kita, enggo menyimpang i bas ajaran-ajaran Kristus nari. Jadi, kekelengen ni Tuhan, jenda ndai, temata enda serayan si ngasup ngaturken dahin Dibata. Kita genduari si enggo terpilih jadi serayan Tuhan enda, enggo nge kita enda jadi serayan si ngasup ngaturken dahin Dibata, ula kari ngaturken dirita pe kita la ngasup. Sabap jelma si la ngasup ngaturken dirina, labo mungkin ngasup ia ngaturken dahin Dibata. Jelma si la ngasup ia ngaturken jabuna, uga nina banci ngaturken perpulungen. E maka mulai lebe bas kita. Ngasup kita ngatur dirinta, ngasup kita ngatur keluargata, e maka ngasup kita ngaturken perpulungen Tuhan. Apai kita enda serayan enda, di rumah pe kita rusur ngerubat dahndu. Uga pe bas perpulungen e, lo kita banci maba kedamen. Meriah kang kari siakap rubat ka perpulungen e pe bage. Jadi, intina, apa yang kita alami dalam keluarga kita, itu bisa kita transfer keluar, apakah itu yang baik, apakah itu yang buruk. Jadi, adina si baik rusur bas jabunta terjadi, otomatis kita bisa mentransfer yang baik keluar, artina mentransfer yang baik ke perpulungen kita. Tapi adi i rumah pe la pernah nyaman, uga kita banci mentransfer yang baik kepada perpulungen, sedangkan di rumah juga tidak pernah kita merasa nyaman. E maka i jenda, perlu kal kita i bas jabunta selaku serayan Tuhan, kita mendapatkan kenyamanan, mendapatkan ketenangan, mendapatkan keharmonisan. E maka ndai katakenna jenda, anakna pe ola min, ia sempat icap kalak gutul. Ertina, kita selaku serayan Tuhan enda, jabuta lebe sipekena. Jabuta lebe siurus. Adi enggo siurus jabuta, sipekena jabuta, e maka ngasup kita mpekena jabu perpulungen e. Lang uga ninta akapndu kari ngatakenca man perpulungen e, ersada arindu ninta, kita pe rubat rusur. Uga ninta ngatakenca, ajuk anak-anakta ku gereja nin, anakta pe labo terajukta ku gereja. Uga ninta banci ngatakenca, ras-ras kita ertoto ninta, ras perpulungen e, kita pe rumah labo lit jam doata bersama. Jadi, Berat jadi serayan Tuhan e, adi kin tutus, kecuali adi gelar ngenca kita perlu. Adi gelar ngenca kita perlu, gampang kin jadi serayan Tuhan e. La pedah reh sermon, la pedah reh PJJ, la pedah gelar tanggung jawabta, la pedah mereken perpuluhen, diakoni la pedah dahi, gampang adi la tutus. Tapi adi tutus, adi tutus jadi serayan Tuhan e, ternyata la segampang yang kita pikirkan. Karena ketika kita memang menjadi serayan si tutus, serayan si ertanggung jawab, kita akan semakin hari semakin memperbaharui kehidupan kita. E maka apai pe kita enda si ngaloken Kata Dibata berngi enda, baik serayan Tuhan ras perpulungen Tuhan, mari radu ras kita kerinana i tengah-tengah kegeluhenta. Kai nde si itulisken i jenda ndai erlajar kita. Maka kita selaku serayan Dibata, termasuk pe selaku perpulungen Tuhan, asa bancina min, ola min mekeleksa si man pandangen i bas kita, adi sempurna ning lo lit me bage. Tapi janganlah terlalu jauh dari kesempurnaan itu. Milik ni piga-piga katakenna ia. I bas erjabu kita sijagalah kinibadian perjabunta. Cukuplah satu pasangan kita. Jadi, ola kari erkiteken rulah perbulangenta man banta Morinda, rulah ka kita, ola. Ula kari erkiteken rulah ndeharandu, rulah ka kam Mamre, ola. Ertina sijaga kinibadian perjabun e. Sekalipun mungkin pasangan kita berkhianat kepada kita, tapi tetap sijaga kinibadian perjabunta. Labo ka berarti harus kita balas dengan hal yang tidak baik dia lakukan. Jadi i jenda, ya, asa ngasupta sipertahankenlah. kiniersadan i tengah-tengah jabuta. Jadi, e maka ndai katakenna jenda arus sekalak nca ndeharana. Labo ka banci ban ka jenda ndehara jah ka pe lit ka. Termasuk man si diberu pe bage kang, sada ka nca perbulangenna ula kari lit ka jenda sada, lit ka sada jah perbulangenna lang, sada ngenca bage ia. Jadi satu cuman, engkai? Sabap kiniersadan i bas jabu e, enda pe jadi contoh man jemaat e. Adi kita pe bas jabunta ngasup kita mempertahankan rumah tangga kita, ngasup menjaga kinibadian perjabunta, jemaat e pe idahna. Mungkin saja sakit penyakit, kehancuran ekonomi, ntah kai masalah-masalah i bas jabunta, mungkin langa jumpa tuah, tetapi ketika kita sanggup mempertahankan rumah tangga kita, ngasup njaga kinibadian rumah tanggata, lit pe pinakit, lit pe persoalan. Jemaat itu akan melihat ketutusenta. Jemaat itu akan melihat apa yang kita lakukan dengan keluarga kita. E maka i jenda man banta kerina serayan Tuhan. Bage pe man banta perpulungen Tuhan, mari ras-ras kita. Erlajar kita. Gelahna banci kita bagi kai si ikataken i bas kitab enda, kita pe ngasup mempertahanken kinibadian perjabunta. Ola meganjang ukur kerina kita enda. Selaku kemahen Tuhan perpulungen, ola kita meganjang ukur. Ola nukah merawa. Nukah merawa enda pada sengkar kita metua me bage. Bage pe ngena ateta si mehuli. Ketika kita melakukan kebaikan, hidup kita pasti tenang. Jadi, mari kita erlumba ngelakuken si mehuli, bijaksana, bersih perukuren, bersih lagu langkah, termasuk menjaga kebersihan juga di dalam kehidupan kita. Janah si jemak nteguh Kata Dibata. Jadi, serayan si ngasup ngaturken dahin Dibata, Dirinta lebe siaturken. Kenca enggo siaturken dirinta, siaturken keluarganta. Adi keluarganta e ratur, ngasup kita ngaturken perpulungen e. Lang adi keluarganta pe labo ratur, jangan harap kita bisa ngaturken perpulungen. Jadi jenda diskusinta oge mulihi Titus 1 ayat 6 seh 9, guna mengevaluasi dirinta, biak si apai nge si megati menghambat kita i bas ngelai. E man banta kari serayan Tuhan si turiken ake. Biak apai nge enda si rusur menghambat kita i bas ngelai, ntah kita enda nukah denga merawa, ntah meganjang ukur, ntah merangap nandangi duit, turiken kari enda, bage ia. Adi kin lit biak si bage adi la lit ia, kataken la lit, sabap enda dahndu biak si apai nge si megati menghambat, si megati menghambat, adi la lit ia. Ola ka pelit lit. Tapi adi lit, turiken. E maka si peduaken, turikenlah upaya-upaya si banci silakoken i bas nampati serayanna, i bas kekurangenna ngapkap kita perpulungen, enda kari perpulungen jawabsa. Adi bagian A, kami kari serayan enda, biak si apai nge si megati menghambat kita i bas ngelai. Jadi mon ntah kita pe serayan e banci kangkak lo terkuasaita dirita. Namanya kita manusia me bage. Jadi, pasti mbue kal kita enda keterbatasenta. E maka i bas si e perlu kita meteruk rukur. Adi meteruk kita rukur, i bas kekurangenta pe banci tertutupi. E maka ola kita meganjang ukur kita selaku serayan Tuhan. E maka upaya si banci silakoken nampati serayan enda kari Kam kerina perpulungen jawabsa, kai nge enda upaya si banci ilakokenndu nampati kami serayanndu enda? Jadi, mungkin dalam hal pemetehndu, uga kam nampati kami, mungkin dalam kedisiplinan pe, banci kap mon-mon lebih disiplin jemaat e sangken kami, maka tehndu. Jemaat e enggo seh gereja, serayan e langa. Jadi, perlu ka nge itegurndu kami terlambat je rusur. Jadi perlu kita enda jadi contohlah. Kita selaku serayan Tuhan jadi contohlah. I bas ketutusenta, i bas tanggung jawabta, i bas prinsip, memiliki jiwa kepemimpinan, ini dikataken kita serayan, si ndahiken dahin Tuhan, memiliki jiwa kepemimpinan. Seorang pemimpin itu berani bertanggung jawab. Seorang pemimpin itu jadi usihen. Seorang pemimpin itu jangan anti dengan masukan orang lain, jangan anti dengan teguran. Me bage. Seorang pemimpin itu harus rendah hati. Adi rendah hati kita, si ipimpin kita e pe banci teralokenna kai si isehken kita. Tapi kalau kita tinggi hati, Ai latih siakap ngelayani, sabap engkai? La kenca bagi sura-suranta, ngamuk kita. La kenca bagi sura-suranta, merawa kita. La kenca bagi sura-suranta, la terkuasaita dirita. Latih siakap. E maka perlu kal kita rendah hati. Adi lit biak rendah hati bas kita, uga pa pe situasi perpulungen e, pasti ngasup kita ngalokenca. Selamat melayani man banta kerina serayan Tuhan, man bandu perpulungen pe ula kam lupa notoken kami serayan Tuhan, gelah tetap kami bertanggung jawab, tetap kami rendah hati, bage pe erpala-pala kami lalap, gelahna banci semakin hari semakin baik pelayanan yang kami berikan untuk perpulungen bage pe untuk Tuhan. Amin.